Si j'étais président je voterais pour de la toi. République. C'est gentil, mais si j'étais président, ça voudrait dire que tu n'as plus besoin de voter pour moi. Le veule. Le sbire. On a parlé de ces rapports entre la chanson et la politique. Vous disiez les uns et les autres en début d'émission, c'est peut-être mieux pour un artiste de s'engager sur une chanson sociétale que de s'engager pour une personnalité politique. Alors, ça, on le connaît bien évidemment avec ce thème récurrent des protest songs. On va pas forcément entrer plus à fond dans le détail de ce type de chanson parce que je pense que on pourra en faire une émission totalement à part. Est-ce que la chanson sociétale, justement, elle apporte plus dans le débat, Alice ? Oui, je pense vraiment que ça pousse même le débat et ça fait réfléchir les gens. Et je pense qu'il en faudrait plus pour réveiller les consciences. Les mots peuvent avoir cette force, Sam, les mots mis en musique. Absolument, je suis absolument d'accord avec Alice. D'ailleurs, pour preuve, les dictateurs, le premier truc qu'ils font, c'est de couper la parole aux chanteurs et aux poètes. Parce qu'en général, on fait la guerre ou la révolution en chanson. Et on s'en aperçoit aux États-Unis puisque Donald Trump a coupé les crédits à la culture il y a quelques jours seulement, effectivement. Donc pour vous, un texte, une mélodie, ça peut changer le monde. Sans parler ici du navrant lip-dub de l'UMP il y a quelques années qui s'appelait Changer le monde. Non, mais je tiens à le préciser à tout hasard. Ça peut changer la galaxie de sens, de mouvement, quoi. Ça peut tout changer parce que ça fédère des gens autour d'une profession de foi, autour d'une vocation, et c'est le peuple et le peuple qui a parfois et souvent, et je l'espère de plus en plus, le dernier mot, et c'est souvent l'intelligence qui prime quand on fait appel au peuple dans sa majorité. Et je pense qu'une chanson peut en faire quelque chose de fédérateur et donc de très porteur. Voilà. Poète qui vient de Poios ou quelque chose comme ça en grec. Celui qui agit, c'est Francis Lalanne qui me l'avait dit il y a quelques années. Je tiens à rendre hommage à mes sources. Et puis effectivement, les poètes de Bob Dylan, nobelisé l'an dernier, avec Blowing in the Wind, entre autres nombreuses chansons. Chez nous, Pierre Perret avec Lily, qui était quand même peut-être la plus grande chanson faite contre le racisme. Charles Aznavour avec Comme ils disent, chanson pour réhabiliter, s'il le fallait, la communauté homosexuelle. C'est vrai que ce sont des chansons qui, de par leur simplicité, leur message universel, ont peut-être fait avancer quelques consciences. Cédric. Ouais, absolument. Il y a plusieurs chanteurs comme ça qui portent des sujets de société. Il y a Renaud aussi, assez souvent dans ses chansons, qui a porté des sujets de société, qu'on entend quand même Hexagone, qui résonne encore aujourd'hui sur l'attitude des Français à certains moments de l'histoire. Ça parle, quoi. Et puis, il y a celui qui n'en a rien. D'ailleurs, il n'est pas là, c'est dire... S'il n'en a rien à, mais il nous a laissé un message d'utilité publique. On écoute l'admirable Nelson. Salut, c'est Admirable Nelson à l'appareil. Excusez-moi, je peux pas être avec vous ce soir, mais comment dire, toute cette histoire, ça me dérange, ça me saoule un peu. Ça me saoule, je sais pas moi, comme un dimanche de pluie à Vesoul. Ouais, à Vesoul. À Vesoul, ça me saoule. J'ai voulu voir Arte, on a vu TF1. T'as voulu voir Nikos, on a vu The Voice. T'as voulu voir Garou, il est plus là. T'as voulu voir Zazie, on a vu Pani. T'as voulu voir Mika, on a vu Pokora. J'ai voulu voir des visages, j'ai vu que les fauteuils, comme toujours. Mais, je te le dis, j'irai pas plus loin. J'irai pas au battle, ils le feront sans moi. D'ailleurs, j'ai horreur qu'on se tape sur la gueule pour savoir qui chante mieux, le plus fort, le plus juste. Attention, ça pique. Maintenant, on démarre, vraiment. T'as voulu voir Ramon, on a vu Mélenchon. T'as voulu voir Fillon, on a vu Macron. T'as pas aimé Marine, mais comment le pourrais-tu? T'as voulu voir Jaurès, mais ils l'ont tué. T'as voulu voir Churchill, il est mort et anglais. T'as voulu t'abstenir, on y allait quand même. Comme toujours. Mais, je te le dis, je n'irai pas plus loin. La prochaine fois, ça se fera sans moi. D'ailleurs, j'ai horreur qu'on me prenne pour un con, qu'on me lèche les bottes avant de me cracher dessus. T'as voulu voir Mitterrand, on a vu Renault. T'as voulu voir Chirac, on a vu Dutheil. T'as voulu voir Ségolène, on a vu Antisocial. T'as voulu voir Sarko, on a vu Johnny H. T'as voulu voir personne, on a vu Léo F. T'as pas écouté Dutronc, il y en a eu encore et toujours un tour de veste, comme toujours.
Mais je te le dis, je n'irai pas plus loin. J'irai pas au Champ de Mars fêter un champion. D'ailleurs, j'ai horreur des mouvements de foule qui abreuvent les sillons d'un sang dit impur. T'as voulu des voices qui rassemblaient, t'as eu des cris qui divisaient. T'as voulu encore y croire, les alouettes ont fait miroir. T'as voulu de la démocratie que les autres n'ont pas. Tu as eu ce que les autres se plaignaient aussi d'avoir. T'as voulu le meilleur, tu n'as eu que le moins pire. T'as voulu que ça s'arrange, ils t'ont donné quelque chose qui te dérange comme toujours. Mais, je te le dis, je n'irai pas plus loin. Pas plus loin que mes valeurs que je vois bafouées. D'ailleurs, j'ai horreur des mains tendues qui s'emmoîtent et transpirent l'arnaque. L'admirable Nelson, donc dans ses œuvres, et pour rendre hommage à l'admirable et évoquer une dernière fois ce sujet des chansons sociétales, l'un des plus grands spécialistes en la matière, le boss Bruce Springsteen, avec une chanson inspirée par le mouvement Occupy Wall Street. Cette chanson, elle s'appelle Wrecking Ball.